Ba·ra gital man·eming kusi ong·eming chrokengana Mother's Day-ni ba·rako. Hello guys, welcome back to my another vlog. So guys, da·alde pilakan ma·siamo Mother's Day, uni gimin jemangan angni channel-ko ma·gipa dolrang niengachim gimiknan Happy Mother's Day. Dakeming da·o chinga giljachi re·angenga. Chingni songo chonbegipa song ong·genchim ong·oba Mother's Day-ko maniamo. Dake manigenchim na·simangna mesokataigen. Na·simang video-ko skip ka·gija niaibo. Bye bye. Gilja jokmaneming da·o cha·ani ringanirangko sualengana ia me·chikmarangna Mother's Day-ni gimiknan sualataengjokmo. Ia cha·engjok. Ka·sukgipa ka·atenga. Photo ka·na pose ka·chimengana. Gilja jokmaneming bol ja·pango rotokengaha, iano gilja jokjok. Oi, Rani, jakna. Ka·atgen, ka·atgen. Wah, na·sigen. Mother's Day-ni gana man·giparangko mesokengana, show ka·tokengana ia. Mother's Day-ni ba·ra man·gipako gane mesokengana. Ba·ra gital man·eming kusi ong·e mesokengana, Mother's Day-ni ba·rako. Gane nichimengahana Mother's Day-ni ba·rako.